Hello, hawile vialte. Tuzaan lei cu Sianram kahdohnak he pehtlai in update ka vun tuah lai. A biapi ngaimi Sianram i Lasiu tingnak le Min Aung Hlaing te phoih nih Russia bawmh an halnak kong kha tlawmpal te update ka vun tuah lai i USDP Okatha U Khin Yi nih Russia sinah bawmh a hal i Russia nih zeitindah leh timi kha tlawmpal te. Russia sinah Keimah ta he public ah ka vun tuah ta lai i. Okay, tuni cu tuni cu a ropui ngai lai a ruang cu Kawlrampi kahdohnak i Tainsit thana pi in vun ting ahhin atu Yakhain ta zei dirhmun dah si timi kha kan vun zoh hna lai. Zeiruang ah ti cun Yakhain kong zong Wah kong zong a tlangpi ah ti le a ruang cu Yakhain kha a ṭhawng tuk i vun uar tukmi si. Atu bantuk Lashu hi ta Yakhain nih a ting ve cang ma ting cang lo ti zong kha kan zoh chih hna lai. Cun hmaisabik ah ka chim dingmi cu atu hi Lashu Taisithana chopi vun ting bak in Min Aung Hlaing te fak pin an lung a dong tinak si an moral a dong bak tinak kha a lang. Cu ruangah cun USDP okatha U Khin Yi kha an fial i Russia sin bak a bawmhnak hal cang. Mah kong kha ka vun chim hmasa lai. E tampi ka chim lo mah kong kha cu a ruang cu thuk deuh in va zoh ṭhan a hau i new a chimmi pawl nih khan update tuah piak khawh rak kan zuam te hna selaw. Atu Kawlrampi buainak hi atu bantukin a si ahcun Kawlrampi hmenh khin vawlei ral tiang hmenh khi a chuak khomi dirhmun nawn khi a phan. A ruang cu hlanlio zong ah voihfung an rak zuk i vawlei cung ral pathumnak hi Kawlram in a tho lai tiah voihfung an zuh ti si kan hngakchit lio mu. Zei paoh va si seh kha tiang kha cu a va phan hraw hlah seh law. Chim duhmi cu tu i Kawlram buainak i mah ah cozah nih Russia bawmhnak a halmi hi anmah lei fak tuk in an lung a dongh zong pakhat si. Cun fak tuk in a hnorsuan hna zong pahnihnak si. Mah kong kha ka vun chim lai cu dih hnu ah Kukan i atu an tingnak dirhmun le aho pawl dah zeitin dah si timi le cun Yakhain ram i kha bantuk Taisithana choka zeitin dah a kal timi le Wa kong lai cun Min Aung Hlaing nih Sanpiu ahodah pek timi kha ka vun langhter la. Okay si cun Laitlang lei update tu kha cu kam ah kan vun chia le rih la. A ruang cu atu Sianram kahdohnak hi aa zual hma ngaingai tlawmpal ah Manle phak khawh si aa naih tuk cang Lasu le Manle te hna cu. Mah tikah khin Nepi ro hoi hna he an lut lai ma lut lo wa hoi hna he ralhrang he cun nikum ma ti zong kha ruah awk a tampi ca khan. Okay so pakhatnak ah atu i Lasiu MNDAA Kukan phoih nih an ting bak ah hin zeidah chuak ti cun ralhrang he fak lakin an lung a dongh caah Russia bak ah kal in bawmhnak an hal. No Malaysia နေ တဲ့ ဘကောက်ဆေးလီလေး ပြန်ဆွေးနွေးပေးပါဦး။ Okay ပါ ပြန်လေပြီးတော့စီစဉ်ပေးမယ်နော်။ ဘကောက်ဆေးလီလည်းအခုအသေးအတန်ပြောနေတယ်။အာရှိခိုချုံဘကောက်ဆေးလီ zong kha a chim Laimi kong okay si cun atu cu Min Aung Hlaing te an lung a dongh tuk caah Russia ah a ca in ka vun i ṭial mi te ka vun rel piak ta hna lai ka hin ka kut bak in ka vun ṭial i BBC short video te kha ka vun rel lai i mah khan a fiang lai. Kha pin tu kha cu mah kong he pehtlai in kan kal tak lai. Hi ka zeidah kan hmuh ti cun စစ်အကူအညီပေးဖို့ ရုရှားကို USDP ဥက္ကဋ္ဌ ဦးခင်ရီက တောင်းဆိုခဲ့ပါတယ်တဲ့။ Raldohnak bawmhnak pek ding ah USDP ဥက္ကဋ္ဌ ဦးခင်ရီ nih Russia kha bawmhnak hal a ti. Cun Russia အနေနဲ့ မြန်မာပြည်တွင်း ပဋိပက္ခကို အကြမ်းဖက်မှုအဖြစ်လက်ခံပြီး ပူးပေါင်းပါဝင်တိုက်ခိုက်ပေးဖို့ဆိုတဲ့အချက်ပါဝင်ပါတယ်တဲ့။ Russia lei in Kawlrampi chung i buainak ပဋိပက္ခ hi အကြမ်းဖက်မှု timi a si tiah ပူးပေါင်းပါဝင်တိုက်ခိုက်ပေးဖို့ဆိုတဲ့အချက်ပါဝင်ပါတယ်တဲ့။ Tantin i tel in dohṭi dingah timi aa tel ti simi hihi bawmhnak a halmi ah khan Russia nih nan ram buainak ah i tel in ṭaihpi dingin timi an i suainuaimi chung khan aa tel ti si. Russia sika adika lu ada ha အကြမ်းဖက်မှု တိုက်ဖျက်ရေးမှာ အတူတကွပူးပေါင်းပေးဖို့ဖြစ်တယ်လို့ဆိုပါတယ်တဲ့အာ Russia sinin a biapimi a herhmi cu atu bantuk a cianphet hi dohpi dingin timi kha aa tel ti si. Cucu U Khin Yi nih Russia bawmhnak a halmi si. Khakha a tam deuh new a chimmi pawl nih khan update an rak tuah te lai i mah te hi video clip hi ka vun play lai i mah hi U Khin Yi nih Russia sin i bawmhnak a halmi short video si. အကြမ်းဖက်မှုနှိမ်နင်းရေးအရေးကြီးတဲ့ပြဿနာအကြမ်းဖက်မှုနှိမ်နင်းရေးအဲ့ဒါအကြမ်းဖက်မှုနှိမ်နင်းရေးအတွက်ဒါကျွန်တော်တာဝန်ရှိတဲ့ဖွဲ့စည်းချင်းချင်းပို့ပြီးဒီဒီဆက်ဆက်ဒီဒီကက်ကဆောင်ရွက်ပြီးပြင်ပါတယ် Mah kha vaya Russia sinah U Khin Yi nih bawmhnak a halnak video file a si. Kawlram mipi vialte kha chianphet an te anmah nih khan he a taktak te cu anmah kha chianphet an si. Mah lawng lo Min Aung Hlaing bak nih a chimmi ah khan zeidah kan hmu ti cun CNAF kha a chianphet an si ti bakin a chim. Kha kong he pehtlai zong in zapi theihmi si ko ca hrilhfiah hau lo. Kha kha zumh ding zong si lo. Zei ruang dah phu dang CB te dangdang kha chim hna lo ti cun Min Aung Hlaing nih thei hna lo cu. Kha pawl kha cu PDF a sin lawng ah ruah hna ca si. PDF timi cu People Defense Force Kawlram chung Chinram ah cun CDF lawng kha um i Chinland Defense Force lawng kha um caah khan le CNAF CC tang ṭhiamṭhiam kha a si. Cu ruangah CB te dang pawl kha cu a thei hna lo. Cun hika zawn ah hin zeidah kan vun zoh rih lai ti cun atu Min Aung Hlaing nih a chimmi ah khan keimah sinah min an thu i Ngin Chen Yi timi pawl a chimmi ah khan hrilhfiah ka duhmi cu Kawlram nangan yi dothlennak ah hin Kawl cozah ralhrang he a pit kha yi ah khin a phunphun um. Tahchunhnak ah tu MNDAA le Kukan le Wah kan ti cun NCA ah lung ah min a thu lo bak mi an si. NCA cu Nationwide Nationwide Case Fire Agreement kan si i asinain Ngingchen Yi Lan sin ahcun min a thu mi si. Khati khan Kawlram cozah he min thut ning khi a dotdot in um i tahchunhnak ah naitan ah CNF le ZRA kha Zoro hruainak in an i tong. Kha bantuk kha vai kahdaihnak a si lo kha bantuk kha si. Cu ruangah tu i Min Aung Hlaing nih nai hrawng ah chimmi minthu mi hna he thu lomi hna he an buai i a cianpet an si timi ah khan NCA timi le Ngingchen Yi kha aa dang. NCA cu a pit kha Yese Yi kha a si i sihmanhsehlaw Wa he kan zoh a si ahcun annih hi a pit khat Yese Yi cu an tuah lo nain Ngingchen Yi lan sin ahcun min an thu. Khati khan Pi Thawng Su a sin in Ngingchen Yi sacho hi thong hnih kum 11 zong ah December ni ruk zong ah Wa he a thu mi si sihmanhsehlaw NCA ah Nationwide Case Fire Agreement a thu lo cun Pi Thawng Su a sin in Ngingchen Yi sacho ke thong hnih kum 11 December 25 zong ah a thu ma ṭhiamṭhiam in MNDAA Kukan zong NCA ah a thu lo sihmanhsehlaw Ngingchen Yi sacho ah min a thu ve mi si. Khati khan kha bantuk tete khan zapi ca a fiang lomi um kho. Cu ruangah cun kahdaihnak le daihnak lam kan ti la ma Ngingchen Yi kha aa dang. Atu i Lasiu i an tingmi hmunhma he kan vun zoh hna lai i mi hi Lasiu ah hin okay kan zeidah um ti cun CB a te pawl nih CNAF mutual respect an thei lo an timi kong ah ralkap ahcun mutual respect tawhlai hmuh khin timi um lo. Okay. Makha cu ya mei hi messenger ta si um rih seh ka comment chung ta si lo ca khan. Eh Hika zawn ah hin atu i Lasiu i an tingmi hi Lasiu nih cun Mandalay kai ding khi aan naih ngai cang i Yamakha timi cu si Paintan Sithan a cheu ti kha si i ka zawn ah hin atu tan i Lasiu an tingmi hi Kawlram chungah hmunruk lawng a um i a mioh le a sih le a noh le a sih mioh le a sih tawng kha le tawng in an ṭhen ruangah khan kaa tam kha a lo. Sihmanhsehlaw tu hi Lasiu an tingnak he kan vun zoh a si cun a si mio tan si ṭhan a simi hi Lasiu mio a um i 1970 kum hnih ah rak derhmi si i hmaisa deuh i Taihmu cu Eku a si. I cu dih hnu ah atu i Taihmu khi Sutin a si i mei hi Lasiu i Taisit thana hi a lian ngan taktak mi si. Vun tuak law 1970 le kum hnih in rak derh cangmi si. Mai a control ni mi kha kan vun zoh hna lai. Mi hi si mio tai si thana a control ni mi hi tlawmpal kan vun zoh hna lai. Hika hin Sianram vialte le MNDAA le Okay, ani mi kha kan vun zoh ta hna lai mu. Hika hin a control mi ni mi khi Okay. Sianram le cun a che an chiahnak khi Kokhaing, Khalaya, Khamaya, Tayin pathum zong khi a va control chih dih. Mah dih hnu cun Sitbiu ha a poih Kuanlung zong khi control, Tainyan zong khi Tainyan i Khamaya nga hni tong, Khamaya tong hni chau cun Khalaya, Khamaya timi tayin pathum kha vialte zong kha a control mi kha a si i mi hihi bantuk hi Yakhain ram zongah pakhat um. Ma cucu hlan deuh ah khan a situai ah an chiah i thong hnih kum ah khan aan ah an ṭhial. A si ahcun aan nih hin Yakhain nih khin aan miu hi bantuk Taisithan ah cheupi khi a lam ah a tawng kho ni mam rih lo. Makhati kha tlawmpal fianter ka duh. Amah belte Tayin ta letnet kai a chinchin lei kan chim si ahcun Yakhai nih a ṭhawn i Kawl ralhrang a tuk khawh cu kan duh ko. Mah kong kha vun chim te. Okay. Yakhai nih a ṭhawn i ralhrang sakhan hi tampi a tuk khawh ve a lak ve cu Tayin ta ani in kan duh i thazaang kan pek. Sihmanhsehlaw Yakhain a ṭhawng tuk rua tiah aa uar tukmi pawl maw Situai ah an rak chiahmi kha thong hnih kum ah aana an ṭhialmi cu pi a tawng kho nemmam lo cu atu Lasiu bantuk khi aana um cu. Kha bantuk Lasiu i atu i Kukan MNDAA nih a lakmi bantuk kha Sittwe an chiahmi kha aana an ṭhial i mi cucu an mi i ummi cu Yakhai nih a tawng kho rih lo. Tainsi than a cheuh hi. I mi hi Tainsi than a cheuh Yakhain pi ne i an mi ummi hi 1969 rak chiahmi si. Hmaisa bik i bu mu ci cu hlah thun i si atu i ummi bu cheu cu Thinlet a si. Hi annih cu anopan Tainsi than ah a si caah napa kha tiah auh a si i atu hi an mi ah ummi si. Hi an miu i dahkas mi hi an miu i let auh khan ah khan dahkas ah sakhan pawl kha tampi a um rih. Kha tiang kan chim kha chim vara. Cu ruangah cun Kawlrampi dothlennak khi a cheu nih cun Yakhain te hna kha a hlei tuk in hei uar a ṭhawng tuk rua ti. A ṭhawn kha a ṭha a si natein atu Lashu bantuk i an miu ummi hi a tawng nemmam rih lo, aa hlat tuk rih. Mah te kha tlawmpal zapi nih vun thei chih hna usih. Kawlrampi ralkap sakhan sining le dothlennak khi Laimi tampi nih kan phak lo tikah tahchunhnak ah zeimaw new chim thawng deuhmi pawl dirhmun ngei huaha lo new taktak zong a chim lomi a duh ah tong tatchet a tuah pami a duh ah Yakhain ṭhawnnak chimmi a duh ah Kawl ṭhawnnak a chimmi a duh ah CB ṭhawnnak a chimmi phu pawl nih chimmi lawng a theimi Laimi cheukhat nih khan Yakhain hna zong kha ṭhawng tuk le vei thil ti kho tuk ah kan ruah. A chung deuh i kan luh taktak a si cun atu i an mi ummi khi situai an rak cem si. Tonghnih kum an ṭhialmi si mi khi khi an mi ummi khi tu lasu an tingmi bantuk kha si. Mi cucu Yakhai nih cun a tawng kho nemmam rih lo. Situai kha cu vung ko seh mi ro si ca are ta va chia ko seh an khi a biapi taktak mi si. Mi khi khi an i Tainsi ṭhan cheuh tang ah khin dahka sa sakhan pawl a um rih. Hi ma ka zawn ten tlawmpal te ka vun lut ta lai ma dih hnu ah Min Aung Hlaing kha ho nih dah sanpiu chia a Min Aung Hlaing nih ahodah sanpiu pek timi te pawl kha kan vun lut hna lai mu. Ma ka zawn ten luh ka duhmi cu a Chinmi tampi social media kan kai i lunglawm ngai te a si na a cheu cu new an chim i ṭha tuk. Kha bantuk breaking news tampi chim khawh kha uar um tuk natein atu tiang zongah nol rih ka duhmi cu a cheu cu dirhmun kan nei bak lo kan dua CB kan dua AA AA ṭhawnnak la vei te pawn chim tuk ruang tuk Laimi tampi nih AA khan ṭih tuk kan uar tuk cu atu ka chimmi khi si an miu i tansi ṭhan na chopi hi a mawi rih lo hlan lio pin ka chim cang kha pawl kha. Zeidah ka chim dirhmun ngei lo in a duah AA a thangṭhatmi a duh CB thangṭhatmi tu tiang kan um rih cu. New Waha zong kan chim lo kan theihmi paoh kan hmuhmi paoh new a kaimi Kawl ta kha kan lak riangmang i kan duh paoh tung tatchet kan tuahmi nih khan Laimi tam tuk kan hrawh hna. Sihmanhsehlaw tu cun CC CNAF a ṭhawn ning kha zapi theih thluahmah a si ko. Na hmur kaan vuak lai. VL Zahau Man United nih chuak bak si kha. Kan rel bak kan theih bak mi Kawlrampi level bak in kan chim si si cun ka vun rel piak ta lai. Wa pawl i an ṭat maha le zeitik kum ah dah zei paoh ma an dah khoika dah an um i khoika dah zeitik ah dah Wah ṭain a si timi pawl hi na thei ma ka vun in hal ta lai. VL Zahau, Man United State, Man U ti hrawng si lai cu. Na hmur kan vuak la hei ti cu. Mah pawl si cu AA te pawl hei uar i zeitluk dah a thazaang si zeitin dah um timi a tuanbia zong no khan caw tho no khan zong pakhat men thei lo. Dirhmun ngei lomi nih hey guy yakhan cu kai an ṭhawng tuk beautiful people hei ti hrawng bantuk CB le ṭang phun in CB hei ti bantuk i phunphun bia chimmi dirhmun ngei lomi nih bia an chimmi pawl ah khan kha bantuk atu bantuk mi vaivuan pawl hi ni za cu atu i VL za hau man yu timi pawl hi mi chimmi ah aa zami Kawlram tuanbia a chung zong a rel kho ve lomi, hmu ve lomi, thei ve lomi. Cu ruangah atu i an miu i an ni tai sit thana hi kai a tong i mam rih lo. Sittwe cu va chim hlah, Sydney biuha ayan an khualipi si caah no sung ah chia va tiu si. Atu Lasu hi Kukat MNDAA nih a tokmi hi ralhrang a lungdong bak Russia zong bawmh hal cang cu. Kha ruangah tu Min Aung Hlaing nih CNAF la khi a dangdang zong a cian phet nan si ti chim khi lungdong si cu. Kha pawl kha leh hna ya. Hriam kio leh awk an tlak lo cu. Atu wa kong kan chim zong hi an tat maha pawl hi ka vun chim ta lai ma pakhat hrawng maw. Wa hi riat kua mei thla ni hlei riat ah ku pan pia tham khun a ngah bak mi Sian ram i time bak ah an si leng ah a thu de ta hnih time North Special Region 2 an si. A thu ku pan pia tham khun Self Determination Zone 2 an si. Annih cu Special Division an si, zone sawsawh an si lo. Kukan zong mah ṭhiamṭhiam ningcang tein an hlohsia ni mi zeitik kum ah an ralkap an ṭhawn ning mah ruang ah cun pei atu i Kukan le Kawl ralhrang an i kah cuahmah lio bak ah khan wa kha zalong tein a lut i zei ruang dah a lut ti cun wa i ramdang vialte pehtlaihnak setsan yi yung control dingah zalong tak in a lut cu. Kha vialte i Pringan timi ramkhel kong khi a thuk taktak mi si. Wa hi Kawl ralhrang hai na men pehtlaihnak an nei ma zeitluk dah an in a si timi kha atu hi mifim tampi nih an tungtat lio si. I wa i tat ma hai buhu thana cheu ani cu a myo pain le tawng pain an then i ma hin myo pain data khin tama tong ti si tama le ti si tama le cheu si tama cheu ti si tikhin tama pali um. Cun Thai le Kawlram nih si tawngpai na khin tama tikhun ti ti cu mai su hrawng tiang zong i biatak te aa chokmi kan si. Tamaha tikhun tit, tamaha hnih le si tama tikhun tit ti cu Sianram i ummi nih cun thei lomi um lo cun tamaha nga ti si tamaha khunkhun ti tamaha khunkhun nga tamaha khunkhun si ti bantuk khan tawngpai in khin tamaha panga an then. Kha ti bantuk khan ningcang tein na ṭawng sipuai sipung zongah ṭha tein poma khuai sah lung ah nga se ni poma khuai sah lung ah um i kukan si zongah nga ah um khati ning te khan ningcang tein um i kukan zong he tamaha ni ti ti tong ti ti nga ti ti cheu ti ti zei ruang dah le ti ti um lo ti cu kukan cu Tuluk an si. Tuluk nih le number he number pali he an fat tuk. Tuluk khua le ram ahcun lift hmenh khi hleitum kainak ah khin le um lai lo. Tong A hei ti bantuk, tong B hei ti bantuk khin um lai. 3A 3B zei ruangah le hi Tuluk nih duh bak lo ma ruangah kukan tat maha khin le a tel lo. Ni ti ti, tong ti ti, nga ti ti, cheu ti ti. Ni ti ti, tong ti ti, le ti ti ding mi simi kha nga ti ti, cheu ti ti hei ti bantuk khin a kal. Tamaha kha ma ti khan a si no la ti khin neme data kha an vun then di i tamaha nga ti ti kha la su lei ah a chiahmi si. Tamaha cheu ti ti zong kha an chia cun tamaha cheu ti ti khi dih hnu ah khan na thawng na se hni ah khin an phoih chapmi zong kha um. I chim duhmi chung ah khan kan kal hna lai i comment tlawmpal te ka vun zoh ta lai maw? Atu kha mi nih dirhmun ngei huaha lomi nih a duh caan ah AA thangṭhatmi, duh caan ah CB thangṭhatmi pawl nih tongtat chet an tuahmi pawl aa mihmi khan um ve. Kha pawl nih khan AA khan uar chan ṭih tuk cu. Mah ca pei ku kan te ua kong te he tuan tein ka chim cang cu. AA tham cu a taktak ti cun a ṭhawng salo cu. Puar thau. Puar thau le vei in aa la tikah tlerkhawn in kha bantuk kha a ṭha lo tak mi si tuan te lampi nak si. Okay, zahau minung lawng an si AA duh tuk mi pawl. Ya, AA a duh tuk mi uar mi pawl hi an miu khi la hna seh mah lawng lawng AA hi an ṭhawng ka ti lai. An miu an lak hlan paohpaoh cu Bawipa tu nih kan hmurka kan kilveng seh. Bawipa nih a kan zaangfah. Thlantlang tatkung an lak cang zapi theih si ko ca kan chim ko la. A tangmi ra thluahmah la. Cucaah cun CC Chinland Council CNAF le fawinak in Chinland Army an ṭhawnnak kha lang thluahmah la. AA nan i bochan tukmi cu tu Rohingya nih a doh lai. Kawl nih en lai an miu he tawng kho rih lo mu. Okay, mah wa kong tu ah kan kal hna lai i. Mah ruang ah cun wa zong hi zei ruang dah zalong tuk in aa chawh kho ti cun Kawl ralhrang nih wa i fak tuk a rak hman khawh cu. Kawl cozah nih khunsa kha tu kho ti lo i wah kha an hman mah ruangah wah hi a let net ṭha tuk te ka chim cang kha 90 kum in kum ruk tiang wah nih khunsa he a tuk. Kha vialte kha khin nyu tactic si. I mah tikah Kawl cozah le wah hi zeitluk in dah a chung in an i pehtlaih ti khi kan thei lo. Mah ruangah cun Lasu khi vanlawng a thla lo cu wah kha zalong tuk in aa chok cu. Maka Kawlram na ngai hi tamani fak tuk in tu hi tung ta chet in tuam si. Zei ruang dah Lashu hi တိုင်းစစ်ဌာနချုပ် pi a vei ah hin Kawl ralhrang nih bom a thlak lo ruah awk um cu. Cucaah cun Kukan le Wa le Mangla nih pehtlaih ning kha cu zapi theih si cang. Ka chim ka nolh hau ti lo tiah ka ruah. Hi Lashu hi bom zong ralhrang nih duh paoh in jet fighter a tawng ngam ti lo. Cun khattelei ah atu lio Shan kahdohnak a fah lio ah Chinram zong ah um tik hin thil ṭha ngaingai si kan ralkap pawl khi hnu hmai zoh in zeipaoh rian an ṭuan i thangṭhat um. Okay, mah karlak ah zeitluk in dah Wa cu ralhrang cozah nih a ṭih ti cun tong nih kum 18 i Nepiro le Pansan Sesan yi ah khan U Pauk Yu Chang le Ceuko An hi Min Aung Hlaing bak nih amah bak nih a chuanmi sampiuh a pek hna kha. Nepiro an phak bak in Pauk Yu Chang le Ceuko An kha an dam lo i Min Aung Hlaing nih Ngakuta ingma lo lara timi sampiuh chuanmi kha aho dah si wah an si cu. Nepiro an phak bak ah an dam lo. Mah tikah Min Aung Hlaing nih amah bak nih a chuan i a pekmi an si. Asinain a puar thau ma, aa tler khong ma, yakhai min tukut ma, a puar thau lo, aa tler khong lo, dai te nu. Naite i vei cu ka vun philh lengmang cu a caan ka vun rel lai maw? Nginawng mahamei tongphoi nih Waram a simi hupang le man ma si makha pahnih zong kha Nginawng mahamei nih an ting bak i wa kut an pek ko cu. Zeitluk an dah wa cu an ṭih rumra a ngeih le huham a ngeih. Meithal kuan khat hmanh phiuh loin Kawl ralhrang sinin a ngahmi nemi miuh paruk cung miuh pahnih Kawl ralhrang nih an control pengmi hupung nemi cu wah bak an pek ko. Mah kha mahamei i kal ning si. Atu zong hi Shan hi Lashu hi aho nih dah uk lai? Ukan nih ma uk lai? Wah nih ruah awk tampi um cang. Ka chim duhmi tu cu wah in a le kukan in a asi cun AA cu ta vun tah chun i sila zeidah lawh cio hnga mipi nih vun tungtat hna usih. AA uar tukmi pawl ca khan tlawmpal te luh ṭhan ka duh. Cu ruangah cun a ṭhawngmi cu an i tler khawng in an puar a thau bal lo. Thazaang ngei taktakmi khi mi ṭuaṭum lo le mider sinah ninghngal in a tlong leng bal lo cu. Hi buhu tu ṭa bantukin chimchap ka duhmi cu Min Aung Hlaing nih sampiu a pekmi cunu kutai ingma chet lare a ti i sampiu a pekmi video kip i kan hmuhmi khi thong hnih kum 18 Naypyidaw le Pangsan Setsan Yi ah U Pau Yu Chen le Chau Ko An kha Min Aung Hlaing nih a pekmi hna su duh le hna. Kukan cu kan theih peng ko. Hlan lio pin kan chim lengmang i zapi theih si cang ko e. Tuluk miphun Mandarin holh a hmangmi Yunnan ram in a rak lutmi miphun kha an si kha ti khan an um tik an ṭhawng. Lashu hrawng zong khi Tuluk mirum pawl umnak si. Lashu cu aa naih tuk cang. Mandalay in Naypyidaw kai ding tiang khi aa naih tuk cang. Zei ruang dah Wah a umnak ah ralhrang nih bom a thlak lo ruah awk a tam tuk cang. Lohkai ah khan ralhrang nih bom a thlak rih kha vanlawng in. Mah khakha tuzan lei tongtachet tuah ka duhmi si. Pakhatnak i ka chimmi cu live a si ca a kaimi le a hnu le hmai khan tam tuk ca khan ca in ka vun ṭialmi cu atu Kawlram dothlennak ah USDP okatha a simi U Khin Yi nih Russia sin ah cun Kawlram mipi a cianphet hi dohṭi ding in bawmh a hal timi kha aa tel i cucu Russia nih doh dohṭi ding in timi kha aa tel i mah kong he pehtlai in new biatak te chimmi nih khan an rak chim te lai i Cun Min Aung Hlaing nih a chim lengmangmi kahdohnak a tuahmi pawl phu he tuah lomi phu he a. A cianphet an si an ka doh a timi he pehtlai in kahdaihnak hi NCA le Ngingchian kha dot hnih dot thum in a um caah Wa te Kukan te hi NCA ah min a thu bak lomi Ngingchian lan sin tiang lawng a kalmi an si. Kha kong he pehtlai ah zapi NCA le Ngingchian lan sin kha aa fiang lomi ca khan nolh ṭhan ka duh. Cun Ma cucu zei ha dah law ti cun ZRA le CNA, CNAF an i ton bantuk kha si. Kahdaihnak timi le ngingchen yi khi aa dang. Na ngai yi pring ngen hi a thuk tuk dot tampi in um. A biafang tete zong kha an rak biapi tuk cu ruangah cun a wa te kukan te kha NCA min thu lo min si a hlei in wa hi Myopai Nginong Maha Myopai Nginong Maha Me Phoi Sri FPNCC a lutlai bik an pa bik a si tikah hin wa cu amah min nih a ram tuk le la kha lo an lak in pek ko. Atu zong ah hin Sian ram khi Wa ram ha ṭhen cheu in ukmi si. Atu ah a hlei in a tangmi hi kan vun zoh ta hna la transit thana cheu kha kan vun check hna lai ma cun ka bia ka vun fun lai mu. Transit thana cheu he Lasu ah a um cun Khulam timi vei ah hin si Asi le pan transit thana cheu Sianram ah hin pakhat um i cucu atu Lesi i Tainhmu cu Lesi Tainhmu hi Myo Min Thun a si i Yalakha Yalakha timi cu si le pan kha si ko e. Transit thana cheu cun Yakhain ram ah khan An myo ah khan a um rih. Cun Paku tain ka dang kha cu ka chim lai lo. Sian ram ah hin pakhat um rih mi cu Khulam myo ah hin a um rih. Cun Yangon tain le Mandalay tain pawl kha chim lai lo. A hlei in Sian ram le Yakhain pi nih an myo mi hi a thu taphin a tang rih mi si. Okay. I Lasu an lakmi ah hin Khalaya cheuse si zong aa tel i mah chungah hin wa hi zei ruang ah dah a hlei in fawi tuk in a luh ti cun wa hi a zung pawl le pinpah sesan yi yung pawl kha ṭhingcheuh a duh. Mei hi a fawinak in pinpah sesan yung kan ti tikah tan yung tuk khin a biapi ve mi si. Wa nih a ngeihmi si kha kha vialte kha control ding ah a duh i mah chungah hin U Tun Tun Hing timi Amyotha Democratic Mahamah i a phoihcho a simi zong kha aa tel ti si. Hruaitu le upa pawl zong kha tampi ni tel. Hi Lasu Kaisa hi a biapi tukmi a si caah hin ralhrang nih zeitindah a tawlrel ṭhan lai cun uknak hi atu ah hin an ran thluahmah miuduin tan sin yi si sin yi kha an tuah thluahmah mithi pawl ruak zong kha uico nih ei timi kha video ah tampi kaimi kha kan hmuh mi kha Lasu che ne si a thi lo an tam ti kha a fiang atu hi miuduin aucho yi le patmu le tan sin yi an tuah cuahmah lio si zeitindah an cawlcangh lai kha chim khawh si lo. Okay, ka lawm ma vial cu siseh law tuzan le ka chim khawhmi cu Yakhai nih hin a ram hi Taisi than ah cheu hi a mawi mawi kho rih lo. Sihmanhsehlaw wa te ku kan te nih cun an vun mawi cang. A rauh hlan ah Manle zong phak khawh a si. A biapi in kan ruah dingmi cu wa hi atu ah hin a biapi tuk cang. Ralhrang nih hin a ngiat bak in ngiat i a bawh bak in bawh i wah kong he pehtlai in zeihmanh chimphuannak le tuahnak a ngei rih lo. Zeiruangah ti cun Kukan le ralkap an i kah lio hin Kukan zong thawng a thanh, ralkap zong thawng a thanh i wah cu a ban aa vor i Lasu khua chungah amah zung vialte cu control dih ko. Kha bantuk kha a liamcia January nikum ah masi um cang caah khan zapi a thei deuhmi nih tungtat chiat an rak tuah te lai cun ralhrang nih Russia bawmhnak a halmi kong he pehtlai in a thei deuhmi nih update tuah khawh rak i zuam te hna sehlaw new breaking new fakpi chimmi pawl sin tu ah khan kha kong tu kha cu kan vun ngei lai. Atu hi Min Aung Hlaing nih a cempet pawl nih PDF pawl han i bawm i letnet KN sehzung an ser timi zong kha kukan kha a chim duhmi si. Min Aung Hlaing nih a chimmi kha ramdang pawl he pehtlai in a sinmit drone te pawl bomb te pawl an ser a timi kha Kukan kha a chimmi si. Annih hi Min Aung Hlaing nih a chim ning i tuak ahcun Kukan hi vai letnat ci seh zong hi ngeih dawh an si. A wa zong cu Kachin zong cu an nei ko a fiang ko nan Kukan hi mui se wa se zong cu an nei ti kan theih ko nan hi an letnat seh zong hi Min Aung Hlaing chim ning si cun Kukan kha a ti hnawhmi hna kha a lo. Cu ruangah cun fakpi in vun ngia hna usih law a thei deuhmi nih update tuah khawh tu vun zuam hna si i comment ka vun tuah ka vun zoh lai ma cun kan bia kan vun ngol hna lai mu. An mute an kah an tikah CB le Yophido pawl kha an pek hna lai. Se ngaih a nuam tuk e Laikhal na bia okay. Ka lawm cun tuni zeitin thawng kong vun kan thanh tuah tuni Ya Thantlang kong hi tampi chim khawh a si rih lo. A si khawh chung in a tlizammi seh ralkap sakhan hna cun a cheu nih chimnak ahcun ṭatkung ah hin ralhrang hriam hi tampi chiah loin sakhan dang tu khan chiah dawh zong khan an zumhmi um. Zei paoh siselaw new update hi kan i hnawh lo. Tampi nih an chim cang hnu lawng khan keimah zong kha Thantlang ṭatkung an laknak kong zong kha ka chimmi si. A thei deuhmi nih update tuah vun tuah te hna selaw tam deuh in Thantlang kong hi lawlaw seh vun chim ahcun thinlung zeitin dik um i ka vun hrial zei paoh siseh Bawipa nih kan ralkap hna a vun umpi hna lai. Hika zawn ah hin tlawmpal te an ka halmi a dang in messenger um i zoh awk ṭha ma ka vun rel lai mi cung ka bia ka vun ngol lai ka hin CB a cha cha te pawl nih RFA i mutual respect an theih lo um an timi kha respect to mutual respect a pian a hlan le sa mu timi um lo rank respect lawng um timi kha timi an fiang lo tiah oh yeah I a taktak ti ahcun EAO ah hin an tlak lo cu CB te pawl cu hohmanh in thei hna lo cu a taktak cu atu hi Kukan hi Lasu a lakmi khi CB nih statement che lunglawmnak cu ningzak bak si an i thei lo sa ku sing ku na le ba ku ha be asin ma si te le lu rue ka ku ku belu min de le sura ku ayin ti ba CB Real Mali Kukan nih Lashu a lakmi lunglawmhnak tawun cezu tin tawun lua statement cu ningzak bak si. Ku sing ku na le ba. Respect tlak ning sing in respect na lai respect tlak si lo in respect ok um lo cu. Min Aung Hlaing zong nih an thei hna lo cu. Ho min in thei lo cu. EAO a phoih nih nan i tel lo an in thei hna lo cu. Nanmah cu PDF a si lawng si cu. PDF men ahcun Mui Sewa lei aa pehtlaimi cu terrorist bak ah khan an si cu. CB pawl cu terrorist an si te ka chim cangmi kha kha zei ruang dah ka chim ti cun Mui Sewa he aa pehtlaimi dothlennak min a bunh ṭung i sipuayi a kalmi kha terrorist an si. Khakha DEA Drug Enforcement Agency USA nih fak tuk in a zoh cu ruangah lawsit han in sign lin in khun sa in Drug Enforcement Agency nih warrant a chuah cangmi hna an si. Sign Lin cu Mangla thu data le i hruaitu Khunsa cu Kawlram chung i Bing Bayin, Lawsi tan zong ma ṭhiamṭhiam Kawlram chung i hmaisa bik Bing Bayin. Cu ruangah kha bantuk sipuayi phun i Bing Hmawng Ku le sipuayi nang mi khan tuahmi paoh kha terrorist an si i cucu an tuahmi sipuayi le Bing Hmawng Ku ruangah khan DEA nih fak tuk in a zoh hna Drug Enforcement Agency nih warrant a chuah hna. Cu ruangah cun CB te pawl cu nannih cu respect tuah piak awk le vei ah nan tlak lo cu ahohmanh nih nin thei hna lo cu EAO ah nan nan lut kho lo cu. Nanmah nih cun mi pakhat khat teinak phak tikah lunglawmhnak tawun lua le statement chuah ding ah tlak lo cu ningzak si cu ku sin ku ti ba ku sin ku na le ba ku chong ku ti ba lu rue ka ku ku belu min de le sura ku ha ku ti chia ba lu seten ka se ba da mi rue ku yeten ka ye ba lu A taktak ti cun Chinland Army nih CDF, CC pawl nih Thlantlang tatkung an tlak an lak ruang tu khin statement chuah law i lawm mu. A tangmi tu Bawipa nih nunpi hna seh ti kha kha aa dawh deuh. Laimi a ne in Chin a chin chin a ne in ka chimmi si. Nanmah cu EAO an an lut lo cu. Khuazei hmanh in thei hna lo Min Aung Hlaing zong nih Min Aung Hlaing hmanh in nan min an chim hna lo khin cun ningzak tuk si ngaihchia tuk sang puan lu i khuh ding si cang. Min Aung Hlaing nih PDF a sit min ah an hngalh ti hna lo mi khi a poi tuk mi si cu. Makhate kha vun ca ka duh. A taktak ti cun hi ti ti kan chim tikah pumpak ke huat si lo atu nangmah le keimah kan i si lo. Yakhain kong e kong ka chim zong pumpak ka huam mi hruh tuk ca si. Policy ṭha lomi rule tlaihtleng ṭha lomi kha kan dohmi cu si ko. Nangmah le keimah kan i doh lo. Pumpak huatnak duh lo pengtlang pumpak ka duh lo. Aa tel lo ka huam lo. Kha bantuk pawl kha cu mi molh taktak khi an si. Zei huaha si lomi cu ca zong tampi rel kho ve lomi atu ka chimmi dirhmun ngei lo i rangrang nih cit phun i adu CB ṭhawnnak chim du AA ṭhawnnak chim hei ka ICB in ṭhawn ning hi ti bantuk upa ngai si tal hin tin ne ya vun lak um CNF palh a si. Yakhain an rak luhnak hei ti phun i upa step ngai hei lak i zeimu a um ṭung i a foundation le a hrambunh vialte Chinram dothlennak a si tung nain dirhmun ngei lo biachimmi pawl virus aa mihmi pawl an si cu. A taktak ti cun politic khel lo dirhmun ngei lo in khel nga lo cu. Republican le Democratic US zong ah kha ti khan an um bak ko fiang tein. An khel bak. DM a phi ah DM a R ah CCM a CB ah taktak ahcun na duh ahcun makha ding si. Na duh ah CB, na duh ah AA, na duh ah CC kha bantuk pawl khi cu mi siar khu bak an si cu. An chimmi le Chinram dothlennak kong a si ṭung a dik bak lomi si. Cucaah new a chimmi cu thiang cu Sagaing Tain ah, Lasu ah, Muse ah, Kukan ah, Chinram ah, Thantlang ah, Falam ah, Zokhua ah khakha new bak a si. Cucu min ti cun ralhrang nih kap. Ralhrang pathum an tlaih hna, new a si. Yakhain kong an ṭhawnnak a vun chim pah zong an new a si cu. Atu cu si lo Yakhain ṭhawnnak tongtat chet hei tuah, CB ṭhawnnak tongtat hei tuah, CC lawdawrnak hei chim i hawi lei thei khun bang khin kha bantuk kha mi fiar khun si dirhmun ngei lomi rang pahnih cit nga lo vikhat te rang pahnih cit nga lo dirhmun pahnih politic zong khel khawh si lo new chim ahcun new bak a dir ding Kha bantuk dirhmun ngei lomi nih bia an chim an i mih ca dawk ah cheu cu AA an ṭih tuk ee. AA khan uar tuk i bu cheu ṭhit men nai hmin a thih in ngamh cu. Atu in theih thluahmah lai AA tuahsernak Falam zong phan lai Falam mipi lila nih an kuat kuat lai. Atu ah Matupi pawl zong nih AA duh lonak an piah kaa kip loin Mizoram tiang an piah ti lai. Aw cu vial cu siseh kei he bia ka chim paoh AA aa tel. Zei ruangah ti cun AA ah hin tampi kan kan molh rih. Khakha zei ruangah ti cun atu i ka chimmi bantukin dirhmun ngei lomi minung duh ah, phaisa duh ah, viewer duh ah, follower duh ah AA ṭhawnnak vun chim, CB ṭhawnnak vun chim, ralhrang ṭhawnnak le ralhrang tu cu an hei thangṭhat lem lo ee. Asinain CC thang hei chiat pah, AA hei hlorh pah, Zeimaw hawi lei thei le vei ngai phun khin kha bantuk dirhmun ngei lomi, mah nih zeimaw thiammi taktak skill a ngei lomi an si. Kha pawl kha zeidah an i lawh ti cun tahchunhnak atu US zong hin a cheu cun um cu. Tahchunhnak ah a donghnak bik mu. Tahchunhnak ah USA ah hin kan fa kan nau le tahchunhnak ah HR ah riantuan kan hei ti ko lai. HR timi cu human resource ah khan rian an tuan. Hi rian a ṭuanmi cu sianginn a kai i ca a thiam i a pawcawmnak ding ca amah ca te khan rian a ṭuan. Sihmanhsehlaw zeidah aa tlai ti cun Laimi nan caah ti phun in lungput ngei. Kha bantuk kha mihrut bak an si. Amah le lahkhah le a pawcawmnak ca te ah amah ca te a ṭuanmi kha A ṭuannak company Laimi holh thiam lo deuh le vei kha nanmah ca ka ṭuan ti phun um hnawhnak kha kha hruh bak si. A taktak ti cun human resource ah HR a ṭuan tikah zung a chain in a ṭuan tikah a sin a rami paoh cu option kha a chimh hna ding si. Kanmah zung ah cun cucu kan bawmh, cucu ngah, cucu bantuk chim ngah lo, cu bantuk chim a ngah. Cucu cucu nangmah lei na tuah a herh timi a chim ding si. Cucu a chim dingmi a chimmi kha bawmh ah a ruah. A rian si cu. Lahkhah an pekmi a sullam cu option pawl kha a minung pawl chimh dingah a sin i bawmhmi halera dingmi chimh dingah a ṭuanmi si. Khakha amah ca te a lahkhah ca te a ṭuanmi a rian te ṭuanmi kha mi bawmh ah Lai mi bawmh ah ka ra hei ti phun aa ruah. Kha bantuk tiang zong khan hika lei tiang zong ah chim duhmi cu an um. An dirhmun i thei lo. Cu ve bantukin a cheu online ummi pawl khi niu ma kan chim zeicah dah timi dirhmun thei hua lo a hnu cu anmah le anmah khan i hngal lo. An i nok i mi nih an ti hna paoh an ngaihchia an au. Mah kha zeiruang dah ka chim ti ahcun kan phaknak cio ah ka fim rua ka thei rua ti aa ruatmi tampi a dirhmun aa thei lomi an tampi. Cucaah cun niu chimmi cun niu bak kha ṭha tein chim. Niu in a chimmi kong nih thangchiat zongah va um ko seh. Cun CC lei nih cun CC kong le a dang kong ṭha tein na dirhmun ṭha tein chim. CB kong na chim zongah CB na si cun CB na sinak kha fiang tein chim. Democratic na si cun democratic a ṭhatnak le sining kong ṭha tein na chim lawng ah pei democratic ah vote nin pek lai cu. Republican na si zongah democratic an um i Republican ṭhatnak lawng tein na chim i democratic chiatnak na chim kun ahcun chim duhmi cu dirhmun theih lo kha dirhmun ngei tein rang pahnih cit loin nudok padok bantuk mi cukuli bantuk le viewer le phaisa hmuhnak le minung duh in niu chim ding silo dirhmun ngei te chim kha bantuk chimmi pawl kha varat a si kha bantuk aa mi mi kha an tampi uico bantuk ti ko hna aw a si cu dirhmun ngei lo i um kha a ṭha lo. Cucaah cun kei cu hmaan tein ka chim, zeihmanh ka thiam ka thei lo eh, hmaan ko. Ka vun khan sinan ka dirhmun ka theih. Social media ka kai ka tein ka dirhmun khi vun zoh cio law nan theih ko lai. A ngei bak, a pial bak lo. Cucu nusal pakhat, pasal pakhat ti kan dirhmun a si ding si. Min Aung Hlaing min khi tuak ulaw a palh zongah a dirhmun bak ah a dir cu. Hei chim duhmi cu nusal pakhat pasal pakhat sining i kan tah a si cun dirhmun kan ngeih bak ding si. Dirhmun ngei lo CC lei he a chet tiah thangchiat, AA lei he a chet tiah thangṭhat, CB lei vun fok pah. Kha bantuk dirhmun ngeih lo kha cu pasal ah ka chia lo, nusal ah ka chia lo. Okay, kei zong ka bia tlau ka lawm. Dirhmun hi ngei cio na si ti kha ka duh. Dirhmun ngeih lawng khi zei paoh khi hma kal kho. Dirhmun ngei lo mi tampi nih minung tam tuk kan vaivuan hna. Okay, ka bia ka tlang kom lai. Min Aung Hlaing nih cel ti lo i Tai Si Than a chopi Lasupi kukan nih an ting tikah Russia bawmh a hal. Hi kong he pehtlai a thei deuhmi nih tongtat chet an tuah te lai. Russia nih hi kong hi rak kan tawlrel pi rak kan tukpi a timi kha aa tel. Cun Min Aung Hlaing nih Sampiu amah kuta in a chawnh nih a pekmi hna Nepiro Min Aung Hlaing nih Sampiu a chawnh pekmi hna cu Wah Khawng Sawng, Pansan le Nepiro Keisa U Po Zui Chiang le U Ceuh Ngi Hlaing U Ceuh Ko An kha an si. Hi mei hi Pansan puai hi atu hi a dih cang i tansi si an tuah cuahmah i Mandalay tiang kai le ma kai lo ti cu kan thei lo na Mahila su hi ho nih dah uk lai pen lai timi kha atu hi zapi Kawlram nangayi thiam pawl tongtatchet an tuah lio si. Mah lio ah Yakhan a ṭhawng tuk te a ruah te a ṭihmi pawl Yakhain ram chung i Tainsit ah anpi cu sitwe an rak chiahmi thonghnih kum ah an ṭhialmi an miupi cu tu tiang hi Yakhain zong nih tawng kho ve rih lo. Tainta ani cun kan lung a ṭhatpi lo nain Yakhain uar tukmi caah Yakhain a ṭhawn le ṭhawn lo cu an miu pi i တိုင်းစစ်ဌာနချုပ် pi a ting bak ah khan kan confirm khawh te lai timi vial kha ha ka vun chim duh mi si. Ka lawm, thank you for watching. Tuzan le ka chim khawh mi ma vial si seh law, nika kan i tong ṭhan te hna lai. Nihin ca chung ah cun mah vial si ṭhan rih seh i a chung deuh i a thuk deuh halmi um si le cu comment tu ah ka rak in leh te hna lai. Lunglawmhnak bia comment tu kha cu like tu kha kan pek te hna lai kha ti tu khan ka donghter te lai. Thank you for watching.